ในเกมคะอยู่ใน โปรเจกต์ Play and Learn โปรเจกต์หนึ่งไม่เศร้าเดี๋ยวเราเล่นเกม Talking Bird นั่นเองเป็นยังไงไปดูกันเลยอันนี้ Listen to the myna bird, then click the right answer for the parrot. ฟังนกขุนทองพูดแล้วคลิกคำตอบที่ถูกให้นกแก้ว นี่คือนกขุนทอง Good morning. Good morning นกแก้วตอบว่า Good morning. ต่อไป What your name What's your name? What's your name อันนี้อ่ะนะ I am Penny Parrot อ๋อ I'm Penny Parrot. Penny Parrot Okay. Okay How are you How are you? I am fine. What What colour colour? do you like? แปลว่าอะไรคะ What color do you ถ้าเรา like กดว่า What colour do you like? ฉันชอบสีฟ้า I like blue. I like blue ทำไมมีแต่คนบูเป็น เขาถามว่า What do you like to do? What do you like to do แน่นอนใช่ไหม I like to read. I like to read Okay อ่าน ชอบอ่านหนังสือ How many sisters do you have? How many sisters do you have โอ้แคบเลยเหรอ How many sisters do you have I have two. เขาถามว่าอะไรคะ Okay มีพี่น้องกี่คนเย้พี่ไหมจะซ้ำไหมคะ ซ้ำเหมือนเดิม เดี๋ยวคุณแม่ลองขอคลิกดูนะคะว่ามันซ้ำไหมถ้าซ้ำก็ Listen to the myna bird, อ่ะ then click the right answer for the พอ parrot. ถามแล้วตอบเลยนะคะ ฟังนกขุนทองพูดแล้วคลิกคำตอบที่ถูกให้นกแก้ว พูดตามไปเลยค่ะ Good morning. Good morning Good morning Good morning. Okay เหลืออีกห้า What's your name? What's your name พูดตามด้วย What you name I'm Penny Parrot. I Penny Parrot ถ้าเป็นแคนล่ะอ่านมาเลยอัพแคนใช่ไหม How are you? How are you I'm fine I'm fine I am fine อ่ะ I am fine I am fine. I'm fine เหลืออีกกี่ข้อ โอเค อุ้ยเหลืออีกสามข้อ color What do you colour like do you like? What color Blue. do you like I like blue. I like blue What color do you like I like พ่อผม What do you like to do? What do you like to do Play a game I like to I like to read. ข้อสุดท้าย How many sisters do you have How many sisters do you have? I have a cat ไม่ใช่ I have two มีสองคน แม่ อ๋อ I have a cat อันแรกใช่ไหม ถ้าแคนถามแคนล่ะ How many sisters do you have No บ้าน one ก็ใช่นก น้องฝน แต่ไม่ได้อยู่บ้านเดี๋ยว I have two Click I have two. Yeah ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครต์ให้แกเป็นกำลังใจค่ะเดี๋ยวบ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบายนะคะ See you